Datuk Baginda Basah. Datuk Angka Bilal. Lain. Sungguh pun Datuk berdua sajun nantai bau mulo nyuambu kamarambah daun baringin jadua batimpo anyui lapasih badarai-darai daun capo ambo ampaikan. Mulo nyuambu kamanyombah bukan do ambo jadi pandai kato pisoko ambo sampaikan. Sajajak korong dirambah rami lapasah balai gurun kok tak dorong ambo menyombah sakali gawa baribu ampun. Ampun ka Datuk Bandiko, ampun ka Rajo Badaulat, ampun ka Sultan Bakang Mulia. Sakali imbauan tibo sapatah runjangan lalu sombah tunggang tibo di Datuk Pangonah batin di Narapi. Dek serak saruan kato hakikat tujuan andai bari balabe na mengapung julayan aluah na mancakam. Nenek mama ibu jebapo cadia pandai samo taimbau. Nanta lili dek tiang tuo, nanta lingkong dek tiang panjang, ancau dek dirui nan sasimbua basah dek serai ambon pagi dalam imbauan kasadonyo sambah di Datuk ditibokan. Adapun sambah salam ambo tuak pihak diukatui ko kini ada cepak labuan kato naracuh lautan bodi ulasan suri nanta gantung la asah gantang nanta toga tiru teladan adat kito banamo labung kanam piawi. Tasabui kato nanduo pertamu kato syariat kedua paham bahakikat detail kato syariat nyato aluah labaturi pasah jalan labat tampuh torangnya ada labat pakai. Derunya paham bahakikat kasat dia tila dilayakan ikorah lidah nambasam. Buah tangan pamenan adat layah menjadi ketolongan batin naimat dalam kampung. Adat jasarat lah sesuai asah nyerun yang disapokati dilayakan olah samu nyatu di batin lah samu kita pahami. Pihak di jambanan ke tengah lah dipandang ngiliah jemudi lah dilihat kiri jo kanan. Pandang jauh lah dilayangkan pandangan nampiang lah ditukikkan manukiak pandangan nampiang badulang batu dong ayah. Lah barara di ruang tengah, lah bariri di ruang tapi di tengah awan bajambu di tapi samui bairiang. Tagak dek juaruh melakukan koko ko ado banan colo cuai ko ado banarumbiang. Dek manusia baspat kilaf, dek Allah baspat kodin rukun ku iyo 2-3 syarat tinggal salah satu ampunnya maafkan pinta izin jorela dari Datuk. Namun batu nyelekini pihak di jamban ke tengah nan bak santano pelang di lautan sampan banamu budialui tarikh matan erang jogendiang barisi baso jepasi. Dek sigap juragan donang capek nanindak menyalahi di bongkala sawuh nan tarandam dielo latali kekumpalan di kambang larai nan tatamang. Diliik barisan lonceng sarik muatan timba balik langkap sarato kalangkapan pasang suri muaro tanang rintang nampak kepidaman sawah lananya kakamudi balaya malah tujuannya Tanjung Jo Pulau nak sama kita jajaki. Itunya sambah dilalukan sambah lalu salang kembali ya pangkatu nak kami dongah bunyi dipinta bakit Datuk. Sampai itu. Satu datang dari Datuk kemana sampai ke kami terangkat. Dilihat di kanang-kanang timbang sabi kecil mulung awal Datuk datangnya dengan ada. Jadi kembali persembahan akhirnya gayung sambil kau Datuk kembali tapi semangat. Kartu surang pelatih kartu bahasa mau dipayokan. Emang bagus bulan ketiga. Pakai buku atau pasar lagi. Pakai sebab nanti tak. Lain. Lu budaya itu pakai sama. Ibu di dalam orang Lah sampai Datuk. Kata datang dari Datuk sombalan sampai bukit kami kalau dilihat banyak rupa kalau didengar banyak bunyi pihak dukoi ke gini pihak penyampaian mamak dan dari bangka dan talimpah kepada ketuan bersama. Tiba di gayung kamu menyambut, tiba di gondang kamu menikah, tiba di kata kamu nasi nak kita payo pertidukan, nak kita koko apa yang korang pihak dukoi tu ikut kini. Tiba di gayung kamu disambut, tiba di gondang kamu menikah, tiba di kata kamu nasi nak dari ambo kami tu benar. Namun waktu nyar ini sementara hidup muda yang nanti dua itu seperti itu. Datuk Sati, Ambo tu. adapun nan taulak kato kita tadi tu talalai kami sekutiko talambik sebab bayo sebab baala mengatakan dek mencari bulik dan segolek mencari picak dan salayang kok bulik lah mau digolek kan tu picak pun mau dilayangkan pihak yukotu iko kini tentang penyampaian Datuk dari pangkah talimpah kepada kami bersama menurut kato Datuk tadi. Somba juo nan dianjong salam juo nan diangkit dapatan kato nan sapata tumbuk karunjang nan sabuah.
Tidak lain tidaklah bukan Datuk menjadi bumi jo langit pintak di pintu yang mendatang katui dalam adat ju. Dik maniliak tantang ni pom adat menuju rusiah dalam batin indak untuk gua dari buik indak mulia dari janji. Maniliak buik dari janji dik kami ni niat mamak sarato ibu dengan bapa. Walaupun sanak je saudara dan dari kampung Paetan lah tibu di korong kampung Datuk. Dan ayat kati rumah tangguh lata selo boleh lata simpua kotak. Namun ba'ato leki ni tu dibalik daripada itu. Nak orang Padang marantang banang, dirantang mulia di perampik biar di patigu. Jikut dirontang namanya panjang, jikut dikumpa anaknya singkit segiru ke paguno. Manuri kata Datuk Ju, tantang di jamban yang kata ngah. Dipandang dia jemudiak, dicolek kiri jo kanan, pandangan jauh dilayangkan, pandangan nampiang ditukiakan. Lama nukik pandangan nampiang labadulang batu duang ayah, labari di cabuan je pinggan, saratau jo jamban yang kata ngah. Namun ba'ato leki ni menurut kata Datuk Yo, ba ibarat orang sembayang tuak lama rangkap syarat jurukun lasia sunat diperlu sebab beramal mulakan. Pandang singkia di Sungai Buluh tumbuhnya di tengah padang, sedangkan babuik kita lena mu tuak kon memakan nantai dang tapi semantang pun ba itu. Ilia ko nak sarang ko dayong, mudiak nak sarong tak galah, perontak sadagam nak sapijak, lenggang saayun nak sabui, bergantung di tali togo, pilihan suto ko baju. Sungguh pun kami Datuk suruh Datuk di dalam itu puluh. Itu saja ke sapunya. Lah sampai dek tu. Sampai. Kata nan datang dari Datuk Somban sampai bakit kami nang kejadi sawit saponyo pihak dia katu ikut kini. Taluk judah kampung baliku di sinan suto diampaikan kata sudah paham lah tentu elok bersama kita memakaikan. Kami mulai je bismillah irangkan dek Datuk dari jom. Bismillah. Bismillah.